Alcance na total de 46,000 mga Zamboangueños el sale afectado después para el trabajo desde la pandemia de COVID-19. Es el cosa confirma el alcalde María Isabel Benclima Salazar na virtual press briefing. El mencionó datos amo según el más reciente somete na di suyo oficina al City Planning and Development Office. Estos mga Zamboangueños quien ya perde trabajo amo por causa del mga employer de estos gente más ta puede sostener el pago por causa del sector de negocio, uno del mga quien ya sale bien afectado por causa ng COVID-19. I-media mo! Na datos que presenta el City Planning and Development Office, 46,000 vivientes ya sale afectado por causa del di aton mga quarantine measures y por causa de este el di la empleo ya queda afectado, cuántos mga negocios ya será y también kita que tiene también mga otros negocios hindi ya puede aceptar el di la mga empleyado. I-media mo! Asigun con Mayor Beng, el gobierno local tiene que preparar mga economic packages que posible puede ayudar con aquellos mga persona quien ya sale bien afectado na COVID. I-media mo! Por eso el gobierno local junto con el Sangguniang Panglungsod hacer mejores para aliviar el dificultad del de mga vivientes y ay rol dia kita di aton mga economic packages to be able to allow our people to recover. Thank you for watching this video. Like us on Facebook for more news update. E-Media Mo official Facebook page. For comments, suggestions, or any concerns, please feel free to email us at emediamo@gmail.com. Subscribe now. Nandito na sa Zamboanga Peninsula ang ice candy ng bayan. Frostville Ice Candy. Ito ang ice candy na kinagigiliwan ng lahat. At ngayon, pwede mo nang pagkakitaan. Mga partners, be a Frostville Ice Candy reseller at kumita araw-araw. Tawag na sa 0905-797-7266 o sa 0920-618-9164 o bisitahin ang Facebook page Frostville Ice Candy Zamboanga. Basta Frostville Ice Candy ng bayan. The E-Box Update. El Easy Batch del Imedia. Ta pwede agad kami mira todo el día, pati claro kayo. Tarindi kayo miles miles de gracia con el Imedia solid kay ta pwede kami todo el día mira el información cosa ta sucede. Apuraya, iman-avail el E-Box akilang na E-Media Station, MCLL Highway, Divisoria.